Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela nibongele ugogo Mahlase lona. Ngithi namhlanje ake ngibuyele kuma-comment section ngoba ngithole ithuba. Kukhona umkhulu ongibhalele lana wathi, gogo, sicela usifundise ngobubi bendlwabhu. Indlwabhu-ke kulaba abangazi i-masturbation. Njengoba nje mkhulu ubonile ukuthi kunobubi, vele bukhona ububi kuyona i-masturbation. Ngobani na? Njengoba njena wena uwumoya kwawena, uya-understand ukuthi kukhona eminye imimoya esuke i-around thina, i-invisible to ihlo lethu leli lenyama, kodwa ikhona around thina ngaso sonke isikhathi. Uma-ke imoya le emnyama ihlezi ifuna ukuthola indawo lapho engasuke ingene khona, ithole ikhaya kumuntu. Uma kuwukuthi-ke wena uwumuntu owenza lesi senzo, kwesinye isikhathi uzibeka engcupheni ngoba kunale moya le ethandayo ucansi. Mengithi ucansi ngisho i-sex. Kunaleyo moya leyo esuke ikhona nayo isibuke kakhulukazi uma sinqunu. Yingakho uma uzithintathinta usuke kungazi ukuthi uyayiseduce, uyayi-entice, uyinikeza i-appetite yokuthi isondele kuwena, mese ifuna ukuzenza nyamane nawe, ifuna ukuthi i-interact nawe ngesimo socansi. Ingakho-ke umuntu ojwayele ukuthi enze indlwabhu uthola ukuthi uhamba usezithola enama-sex dreams. Loyo muntu loyo useziganisele yena loyo moya, usezidayise yena kuloyo moya leyo. Mese ehambe lo muntu kube sekuthiwa-ke unesilwane ngoba usethole lo moya lona esithi umoya omubi, wase uyagaxela kuyena, wase uthola umuntu ozolala naye wenze lento le oyibone uyenza kuwena. So ububi balento le indlwabhu ilapho ekutheni ungase u-entice imoya engekho right, igaxele, ibambele kuwena, ikusebenzise njengethuluzi locansi. Sithokoze kakhulu emakhaya, sithembe ukuthi khona lapho esicacisa khona, sithi abudede ubumnyama kuze kukhanye njalo, kukhanye ekujuleni kwemsamo. Emakhosini.